Di tqellalt n lexliɛa, ad yezlu yiwen n urgaz kra di lɛid tameqqrant. Ɣer yinselmen d ssunna, leɛwayed akka i d-nnant. Yečč seg-s ayen ara yečč, netta akk d twacult-is. Ayen ara d-yegrin akken, yerra-d acedluḥ deg idis. I t-celḥen akk ad t-melḥen, xersum d aqeddid meqqer. I yiṭij mi t-fesren, i wakken ad asen-yeqqar. Armi yeqqur dayen, terra-t lalla di tqellalt. Tekker tesleɣ-itt maḍi, terra-tt akka di teḥnayt. Yiwwas fell-as ad tedlu, taf n buṣuf ikcem-itt. Ɣer berra yes ad teglu, i yiṭij teṭṭef tefser-itt. Dɣa truḥ tger tissirt n wawal d tjaret-is. Uccen ifra-s tixeddit, i kra din akk ɣef tiṭ-is. Ad uɣalen ad dduklen, netta din isiɣer din, s aqeddid ara t-id-akren, at wexxam ad ten-id-ɛezzin. Deg uccen la yettwali, ad yečč alarmi yerwa. Xas meskin ara inisi, yenna-s wuccen, yya tura. Dɣa ad t-irfed isers-it zdaxel tqellalt-nni. Ula d netta yečč lḥeqq-is, ayen i as-irad Rebbi. Ar asmi yebɣa ad d-iffeɣ, yenna-s i wuccen yagi. Yenna-s, yya ad ak-mleɣ, ta di tin n yiḍelli. Yak a Muḥend nniɣ-ak, ur yezmir ḥedd i tḥerci, qqim din ar k-id-taf lalla-k, inisi deg-s imensi. Yenṭeq inisi yenna-s, nekk lmut tura mmuteɣ, lameɛna lemmer nniɣ-as, ad teẓreḍ agerruj ffreɣ. As-d ɣer da ad ak-t-mleɣ, tebḍuḍ kečč d warraw-iw, ad trebḥeḍ nekk ad rebḥeɣ, ad ruḥeɣ ihenna wul-iw. Yenna-s wuccen, anida? Yenna Muḥend, ixef-ik. Yenna-s inisi, haṭaṭ, sas-d ɣer da ameẓẓuɣ-ik. Iseẓẓi-t wuccen iḥaz-it, inisi s tuɣmas-is. Itekki-yas iɣeẓẓ-it, Si Mḥemmed iddu leɛmer-is. Ɣer deffir ad ineggez. Iddu-d Muḥend si tqellalt. Win iqefzen kan yeqfez, argaz mačči d taserwalt. Di tmeṭṭut ad tinniha, tagad ad tt-ineɣ wergaz. Taɣ-itt akken medkemda, wala tiɣrit s uɛekkaz.